สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจ JavaScript ผมอยากแนะนำ JavaScript ก่อนต่อไปข้างในโปรเจกต์ของเราครับเพราะว่า JavaScript เป็นสำคัญมากถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ภาษาอื่นข้างนอก Python และจะแสดงว่าใช้ JavaScript ก่อนเริ่มใช้ JavaScript กับ API ข้างในโปรเจกต์ของเราครับถ้าเกิดว่าอยากใช้ React ถ้าเกิดว่าอยากใช้ JavaScript ธรรมดาจำเป็นต้องเรียนภาษาที่เด็กครับ so วันนี้ผมจะแนะนำว่าใช้ JavaScript และแตกต่างระหว่าง JavaScript และ Python script อะไรครับก่อนเริ่มครับผมจะแนะนำที่เด็กมี3ไฟล์ข้างในนี้ครับมี index.html มี main.js แล้วก็มี style.css ทั้ง3ไฟล์คือหมดแล้วครับไม่มีอะไรข้างในไฟล์ของเราครับและมีเบราว์เซอร์ที่นี้ครับที่เด็กครับผมจะแค่ใช้ boilerplate ของเราครับข้างในHTML ไฟล์ของเราและผมจะลบ style or js จาก main.js และผมจะลบ css จากที่นี้ครับ so มีแค่ style css ข้างในลิงก์ของเราครับและมีแค่ source main.js แค่นั้นครับและผมจะเริ่ม live server ของเราครับเพราะว่าผมอยากใช้ editing เมื่อไรผมจะ save ผมอยากเห็นว่า live editing ผมจะเปิด developer tools ด้วยครับ so developer toolsข้างในมี developer tools ผมจะเปิดผมจะขนาดใหญ่กว่านี้ครับ so I'll make this a bit bigger so it's easier to read และที่เด็กครับผมจะเห็นว่าถ้าเกิดว่านี้ติดตั้งหรือยังไม่ติดตั้งข้างใน main.js จะ console.log เขียนว่า hello world และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับมี hello world ข้างใน browser ของเราครับ so ผมแค่อยากแสดงว่า JavaScript เป็นเปลี่ยนไปข้างในเบราว์เซอร์ของเราอัตโนมัติทุกเบราว์เซอร์ Mozilla Safari Chrome ทั้งหมดเบราว์เซอร์มี JavaScript แล้วครับทั้งหมดเบราว์เซอร์จะเข้าใจ JavaScript จะเข้าใจ CSS จะเข้าใจ HTML ทั้ง3ภาษาเบราว์เซอร์เปลี่ยนไปถึงแสดงได้ครับ so it can change the code to show us what we mean in the back end now ถ้าเกิดว่าอยากเรียก JavaScript จาก command line ได้ครับแค่จำเป็นต้องเขียนว่า node แล้วก็ main.js และ node จะใช้ main.js ข้างใน command line so คล้ายๆกัน Python มี node.js จะ compile main.js file แล้วก็แสดงว่าข้างใน command line ที่นี่ครับแต่ถ้าไม่มี node บนคอมพิวเตอร์ของคุณครับไม่เป็นไรครับผมจะแนะนำว่าติดตั้ง node ก่อนเริ่มกับ JavaScript เพราะว่าดีกว่าแต่ถ้าไม่มี Node.js ดาวน์โหลดจาก nodejs.org ได้ครับและถ้าเกิดว่าไม่เป็นไรครับใช้เบราว์เซอร์ธรรมดาได้ครับ so I just wanted to show you that you can use either the browser หรือใช้ Node.js ด้วยครับผมจะตั้งใจบนเบราว์เซอร์ทีเดียวครับเพราะว่าผมแค่อยากแสดงว่าใช้ JavaScript กับเบราว์เซอร์อย่างไรครับ so let's go back into our live server และข้างในนี้จะเขียนว่า console world หรือ console log อันนี้คือเหมือนกันข้างใน Python อันนี้คือ print hello world so I'll do these side by side ข้างๆกันผมจะแสดงว่าข้างใน Python เขียนอย่างไรข้างใน JavaScript เขียนอย่างไรครับ so there's a console log for hello world now ถ้าเกิดว่าผมอยากทำ variables ข้างใน JavaScript มี3 variable มี var ใช้ธรรมดา use normally outside of any functionมี const use for variables that I won't changeและมี let use inside of a function so ข้างในทั้ง3นี้ครับใช้ var ใช้ const ใช้ let wow Python ไม่มีอะไรก่อน define variable ก่อนใช้ครับถ้าเกิดว่าใช้งาน variable ข้างใน JavaScript จำเป็นต้องใช้ variable type ใช่ครับ so if I have a var integer equals 5 console.log integer okay ทีนี้ okay มี console log 5 and that should have refreshed but now we have a let integer equals 5และ
oh no integer's already been declared ไม่ได้ใช้แบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนไป type so I'll just do let integer le console.log let integer le ที่นี้มีเบอร์5ด้วยครับ le ที่นี้ const integer equals 5 อันนี้ identifier has already been taken so ไม่ได้ใช้นั้น const integer okay console.log const integer okay มี5 okay so this is my const this is my let and this is my อันนี้คือ var so now we have var let and const so ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไป integer var integer integer equals 6ทำแบบนั้นได้ไหม print or console.log integer เปลี่ยนไปนี้ถึง var integer เปลี่ยนไป actually I'll leave that as integer that's fine so me changed var me changed var ที่นี้ me let integer equals 6 le อันนี้คือ changed let cool le const whoops const integer equals 6 le เปลี่ยนไปนี้เขียนว่า changed oh no เปลี่ยนไปไม่ได้ uncaught type error assignment to a constant variable หลังจากเราจะสั่ง variable นี้เปลี่ยนไปไม่ได้ so we are not allowed to change a constant variable after creation so why do I have this in JavaScript เพราะว่าผมมีวิธีไม่เปลี่ยนไป variable ของเราข้างใน project ของเราครับถ้าเกิดว่าเราอยากเก็บนี้เหมือนกันและไม่อยากเปลี่ยนอันนี้ mutability or immutability const คือ immutability เปลี่ยนไปไม่ได้ immutable so เมื่อไรเราจะสั่งนี้เปลี่ยนไปไม่ได้ so it becomes immutable cannot change after creation แต่มีสถานที่อื่นถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไปจำเป็นต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนถึง array เปลี่ยนไปได้ครับ so let's comment all of this out and I'll show you how we can use arrays or lists so those are our variable types so ถ้าเกิดว่ามี var array equals 1 2 3 console.log print whoops var array console log that มี var array 3 2 3ตัวและมี1 2 3มีตัวอักษรเบอร์2มีตัวเล็กคือ1ตัว2คือ1ตัว3คือ3 and we have all of this stuff we can see ข้างในนี้มี prototype คืออะไรครับมี type array ข้างใน Python หรือข้างในJavaScript อันนี้เรียกว่า array so we're moving on to from variables to arrays and these are lists in Python so definition is the exact same so in Python เราจะเขียนว่า var list or just a list 1 equals to 1 2 3เหมือนกันใน Python ครับ so this is Python syntax so I'm going to create these and we'll see how to use vars arrays and const in a moment และข้างล่าง var let array equals 1 2 3 okay console.log let arrayและเห็นว่าที่นี่1 2 3 and we have the same exact thing and it's an array แล้วก็มีฟังก์ชันทั้งหมดนี้บน array ถ้าเกิดว่าผมอยาก push
มี pop ผมจะแสดงว่าใช้งานอย่างไรและ filter มีทั้งหมดฟังก์ชันนี้ใช้งานกับ array นี้ได้ครับ so it's the same thing as Python they come with pre-loaded functions I can use ผมจะแสดงว่าใช้นี้ในอนาคตครับแต่วันนี้ครับอยากแสดงว่า vars const oops ขอโทษครับอยากเปลี่ยนนิดนึงlet ขอโทษ and let's run that again and there was our let array with 3 2 1และทีนี้มี const array equals to 1 2 3และ console.log const arrayและมีทีนี้ const array 3 1 2 3 perfect แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป var array equals to 4 5 6และ print นี้ดูอย่างไรครับมี var array 4 5 6 so เปลี่ยนไปนี้ได้ครับ same exact as above มี let array equals to 4 5 6 actually before doing that we know we can do that แต่ถ้าเกิดว่าผมอยาก append ทีนี้ครับผมจะ var array dot push อันนี้คือ append เหมือนกันครับ so push 4และจะ console log นี่ครับ and now we have 1 2 3 4และ let array dot push จะตัวอักษร4และ print อีกครั้งครับ so let array is now that and let's see what happens when we do a const array dot push 4 and I should get an error here whoa wait ไม่มี error จริงๆทำไมครับ so here const 6และ const 5เปลี่ยนไปไม่ได้ครับอันนี้ปิดแล้วครับ so I have a problem here เพราะว่าผมพยายามเปลี่ยนไป variable แต่ข้างล่างถ้าเกิดว่าเป็น array และผมทำ function push ผมเปลี่ยนไป const จริงๆแต่ oh okay I can push variables on I can change the contents of a const dictionary or array but I cannot change the integer or string value of a const so dictionaries arrays เปลี่ยนไปได้ครับของ const แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนไป value ของ const ไม่ได้ครับ so whether it's a number or a string doesn't matter ไม่ได้ทำแบบนี้ครับเพราะว่าเปลี่ยนไป value ทั้งหมดไม่ให้ห้ามเปลี่ยนไปข้างใน const ครับแต่ถ้าเกิดว่า var let ใช้ได้ครับ so we're going to see more of this and how to use constants if you're confused about constants don't worry you can use vars so ใน programming ใน JavaScript ถ้า rules of thumb or if you don't know vars are the default can be used anywhere and are like traditional variables lets should be used inside functions consts should be used when we are using arrays or dictionaries so these are mainly for strings and integers and that's my rule of thumb so I use vars for strings and integers I rarely ผมไม่ได้ใช้ var ให้ array ผมจะใช้ปกติ consts ให้ array และ dictionaries use these however you want to whatever you're most comfortable with if that doesn't work for you and you have more experience with JavaScript go ahead and use something else but these are kind of if you don't know and you're new you'll see vars traditionally with strings and integers
Let's will be used for anything but inside of a function, and then const outside or inside a function doesn't matter. Use the razor dictionaries. Use with razor dictionaries. So now let's get into if and else statements, conditionals. So conditionals. So this is going to be if, and I'm going to do a var a equals to 1, var b equals to 2, and if a is less than b. So the syntax here is a little bit weird. Open curly braces, close curly braces, console.log a. So there we go. And now I have 1 ตอนนี้มี 1 สำคัญมากมี curly braces เยอะมากเลยควรเพิ่มข้างใน JavaScript มี semicolon แต่จริงๆไม่จำเป็นต้อง newer versions of JavaScript aren't as particular on this end or end semicolon แต่จริงๆควรใช้ end semicolon ด้วยครับผมควรใช้ semicolon ที่นี่ semicolon ที่นี่ I should have used a semicolon at the end of all of these, but it's not 100% necessary. In React, it is much more necessary. So these might be changing. แต่จริงๆควรใช้ semicolon ข้างหลัง or สุดท้ายครับ So indentation doesn't matter. ถ้าเกิดว่าที่นี่ถ้าเกิดว่าข้างในไม่เป็นไรครับ it'll work all the same. แต่ Python indentation matters. So in JavaScript, curly braces indicate the start and finish. Indentation does not matter. Conditional has to be inside parentheses. All right, so there's my if statement. If I want to do else if b is greater than a, let's change this one to a is greater than b is greater than a, console.log b, and this one changes to 2. So เราเห็นว่าที่นี่อันนี้ if อันนี้ else if ไม่ elif ใน Python เรียกว่า elif. In Python, this is elif. So elif versus else if เหมือนกันครับ. So just make sure that you have else space if and your conditional inside, and again curly brace outside, curly brace inside. และสุดท้ายครับมี else print final statement. So I can change this back to less than a, and there we go. Whoops. So ถ้าเกิดว่าเขียนว่า print ที่นี้ browser จะคิดว่าอยาก print ทั้งหมดนี้ครับอันนี้ผิดครับ so I don't want to print this. This should be a console. Whoops. Console.log, and we can cancel out of here, and now we have final statementที่นี้ครับ. So there we go. So console log final statement, and why am I printing console there? Where did I come up with that one? That's a good question. I don't know. Okay, regardless, now I have hello world up at the very top. Going to get rid of that, and there we go. That might be from my print statement, but I don't know. I'll leave it. Okay, so now I have my conditionals. If, else, and if, else, if, and else comparative to Python. ตอนนี้จะแสดงว่าใช้ for loop. และ for loops ใช้อย่างไรครับ Let me give us some more screen real estate. So for ในนี้ this might look a little weird. For I equals 0, initialization, semicolon, I is less than 3, และ I increment plus plus. So console.log I, และที่นี้0 1 2. So we have 0 1 2. So I is 0 initialization และไปจนถึงเบอร์3และเมื่อไร I จนถึงเท่ากันเบอร์3หยุดและ I plus plus. If I wanted to have this go equal to 3, I would just have less than or equal to up there. If I wanted to have it I plus equals 2, then I can have it skip and go every other. So here's my step. So it goes in here for initialization, initial, up to
to or end, and then my step. So this is the same thing as the range function ใน Python. So ข้างใน Python มี for I in range, and range has a start, stop, and a step. Same exact thing. So this can be start, stop, and a step. That's the only thing here. So มี curly brace ข้างนอก มี curly brace สุดท้าย และข้างในนี้มี don't care เกี่ยวกับถ้าเกิดว่ามี indentation หรือไม่มี indentation. Same exact thing. So now if we go to 10 and I want to print every third value, every 3 values, now I can go every 3. So 0, 3, 6, 9, every 4 values, 4, 8, every 5 values, 0, 5, 10. หรือถ้าเกิดว่า every other value, 2, 4, 6, 8. และถ้าเกิดว่าผมอยาก print odds, now I can go every other and then go 1, 3, 5, 7, and 9. All right. และถ้าเกิดว่าอยากทำแบบนั้น I can do different steps and increase this out to 100 if I want to. So it doesn't matter. So it's still a for loop in the end. So play around with this. This is very, very similar. This is the same thing as for I in range. This will be 1, 100, and 3. So, and then ในภาษา Python จำเป็นต้องใช้ colon และ print whatever the I value is. So that'll be the same thing there. Okay? So those are for loops. Now, Python me for each. So by default, Python เขียนที่นี้ for each loop. So in JavaScript, for each is slightly different. So ผมจะเขียนว่า var, actually we'll just do a const, and we'll do a const array equals to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. And we can do a console, oops, for in here, ถ้าเกิดว่าอยากใช้ for each ใน Python เราธรรมดาส่วนเวลามากจะเขียนว่า for I in const array จะเขียนแบบนั้นแล้วก็ print I อันนี้ Python และ this is Python และข้างใน JavaScript เราจะเขียนว่า const array dot for each value และจะใช้ bracket notation แบบนี้และ console dot log and value เขียนแบบนั้นได้ครับ and we get 1 through 6 ทีนี้ครับ so this looks really, really strange, but what's happening here is ผมสั่ง function value equals a function ข้างในนี้ครับ so อันนี้คือ function จริงๆข้างในนี้เป็น function I'm using a special notation here, arrow notation. So this I'll introduce later on and break this down in the future, but this is how I would do a for each loop ข้างใน JavaScript. So ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ for each value in here ถ้าเกิดว่าผมอยาก print index value ด้วยครับใช้ index value ที่นี้ครับและเขียนว่า index และอันนี้คูณ0, 1, 2, 3, 4, 5 ข้างๆที่นี้ครับ so that's how I get my index value here คล้ายๆกันวิธีข้างบนครับและข้างใน Python ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ index value for I in enumerate const array print print index and value. So that's one thing that's important to remember is Python index จะมาที่เด็กครับและ value จะมาข้างล่างข้างใน JavaScript value จะมาที่เด็กครับและ index จะมาข้างล่างครับ so that's how we would do it in here, and in here instead of doing another way to break this down, if I can remember the syntax, it would be const array dot for each และมี function ข้างในนี้และ function value index และมีเขียนแบบนั้นและเขียนว่า console แบบนี้ and I can do that same exact thing and I get the same output here. So all that arrow function is doing, arrow function ที่นี้แค่ลบคำศัพท์ function และเปลี่ยนไป function ถึง arrow และใส่ข้างใน function or ใส่ข้างใน curly braces. So these two are the exact same. So whether I print this or I do this, they're the exact same. I
I can use function ใช้ function ข้างในนี้ได้ครับและจะแสดงว่า function คืออะไรและเขียนอย่างไรครับ but I wanted to show you the arrow function which is going to come up a lot in JavaScript you will see this so often especially when we get into โดยเฉพาะเมื่อไรเราจะตั้งใจ fetch commands และดึงกับ API ครับผมจะแนะนำในอนาคตครับ okay and that is our introduction just to your basic syntax comparison now I am going to introduce one more thing และนั่นคือ fetch function so this is how to make API calls so fetch ข้างในนี้คือผมอยากเรียกว่าข้างใน project ของเราครับ actually I'll just go to the JSON placeholders and ข้างในนี้ผมจะใช้วิธีนี้ครับ so I'll break this whole thing down so in here I'm just going to print this and we'll see what happens so มีข้างในนั้นข้างใน project ของเราครับ I can take their direct JavaScript code and put it into our browser so this is fetch get the placeholder or get this URL และอันนี้มาจาก response แบบนี้ครับ so this is a JSON response และข้างในนี้มี completed ไม่มี false และมี ID คืออะไรทีนี้ครับและมี title delectus blah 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 และมี user ID คืออะไรทีนี้ครับ so this is a object prototype and it has all of these properties to it don't care about that right now แต่แค่อยากแสดงว่าอันนี้คืออะไรครับ so what JavaScript does making API calls is since JavaScript doesn't wait for calls before executing the next command we need a way to slow it down so อันนี้เรียกว่า async or promise this is what's called a promise function so dot then dot response dot then so ข้างในนี้มีจำเป็นต้องใช้2 action ครับ so I'm going to run this one command I don't want to wait for it I don't want to wait for the response but I have to forces the command to wait for the response final processing of the API response so this command here will force the wait to happen and then I can finally process what I get back here so ข้างในนี้มี response.json และอันนี้จะ parse ทั้งหมดข้างในนี้ so if I just try to do a console.log ลบนั้น and just do a console log response.json console.log response.jsonอันนี้มี promise และ promise is pending และ promise fulfilled และมี promise object ทีนี้ครับจำเป็นต้อง parse the results ก็จำเป็นต้องเขียนว่า response.json ทีนี้ครับ so I need to pass this on in order to get it processed this is very confusing this is just the way JavaScript is and we have to work with it there are easier ways to do it using Axios or using other plugins to make this process a little bit easier but this is JavaScript built-in fetch method for APIs so we're going to see this over and over again but I'll show you how to use this a little bit more frequently but that's it for the JavaScript function I really wanted to introduce these specific differences so variables ใช้ variable อย่างไรใช้ const let and var อย่างไรครับและ var และ const และ let แตกต่างอะไรทั้งหมดนั้นครับและใช้ if statements else statements variables and conditionals แล้วก็มี for loops ใช้นานอย่างไรครับและ I'm gonna cancel all that right there and get rid of that and และใช้ fetch ข้างในนี้ครับSo now the final thing I'm going to show you is DOM manipulation, document object model manipulation. So อันนี้คือ how to interact with the browser. So ข้างใน browser ของเราครับยังไม่ตี browser ยังไม่
เล่นกับ browser ครับแล้วก็ข้างในนี้ผมจะใส่ div และมี class my div or we'll do a dot my class และข้างในนี้จะเขียนว่า hello world class และ div dot div hashtag my id และ hello world id so แตกต่างระหว่างทั้งสองนี้คืออะไรครับ we have a hello world id and a hello world class how do I grab these how do I manipulate these I can now change them from JavaScript เปลี่ยนไปได้จาก JavaScript so first I'm going to grab the id so ข้างในนี้ we're going to use what's called a document and inside here query selector จะมี query selector or you'll see get element by so อาจจะมี query selector หรือจะเห็นว่า get element by document.get element by so ผมจะแนะนำว่าใช้ query selector เพราะว่าดีขึ้น get element by so get query selector and we'll use a hash เพราะว่า id my id และเขียนว่า var div console.log divและมี id hello world okay cool มีที่นี่ครับ what functions do I have available console.dir จะแสดงว่า function ใช้อะไรบน div ครับ and this is going to get very confusing because JavaScriptมีหลาย functions there's so many that are available and this gets very confusing and you have to read documentation to figure out what you want จำเป็นต้องอ่าน documentation ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปนี้ครับแต่มีหลายวิธีข้างในนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไป inner HTML versus inner text how do I change those things ถ้าเกิดว่ามีหลาย element ข้างในนี้ครับมี parent element มี child element มี parent element node มี child element node มีหลายวิธีข้างในนี้ครับ so there's all of this is accessible so if I print outer text so if I did console.log div.inner text let's go with inner text and there we go here's my inner text variable and in here I have my inner text variable here ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนไปถึง inner HTML ดูอย่างไรครับ it's the same exact thing because it's still the same inner HTML ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไปได้ so div.inner text equals changed the id text และทีนี้เปลี่ยนไปถึง changed the id text ข้างบนที่นี่เปลี่ยนไปจากที่นั่น so inside my HTML now I can change this to whatever I want to still hello world ข้างใน index.html refresh ที่นี่ JavaScript จะเปลี่ยนไปหลังจาก HTML จะ load ครับ so I'm grabbing it by the id I'm then changing my div inner text.html และถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ div.style.display equals to none เขียนแบบนี้ได้ครับและจะลบไป page ของเราครับ so all I'm doing here this is the equivalent of doing a in my style sheet this is the same thing as saying my id display none and that's all I'm doing inside of my style sheet with this command right here so here all I'm doing is changing the id of the text and I can do that basically right by that div or I can look at what's available และเปลี่ยนไปหลังจาก load ได้ครับ so whether I want to do it for a get by id หรือถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง class ทำได้ครับ so now let's do it for a class so I'm going to use the same const div and here I used a var div here I'm just going to use a const div equals to document dot query selector และใช้ my class และที่นี่เขียนว่า my class และจะ console dot log div จะดูอย่างไรครับ so there's my class และที่นี่เปลี่ยนไปได้หรือไม่ได้ครับ so we'll do a console dot log or we'll do a div dot inner text equals to class
change the class text and we'll see what happens so const เปลี่ยนไปได้ครับเพราะว่า div คืออะไรจริงๆเป็น element so this is a let's do a console.dir on the div and this is going to be of a certain type and I know the type all the way at the bottom it's an HTML div element so here I can change it manipulate it do whatever I want it is a list or a dictionary sorry ขอโทษครับอันนี้คือ dictionary so it's very similar and I did forget to review dictionaries so let me go back and do that real quick but this would be a dictionary type element for the div now dictionaries ข้างในนี้ผมจะมาข้างบนครับ and I'll introduce dictionary elements here but dictionaries are really similar let me const dictionary equals to title this will be book title let me author this is a book author and we'll do a console.log dictionary and there we go we have title and book author ถ้าเกิดว่าผมอยาก print title เขียนแบบนี้ได้ครับ and we have book title and it's the same exact as Python no real difference here and there we go so that's really it in terms of all of the different types of functions that are available in JavaScript the big advantage is document object manipulation เราจะเห็นว่าในเรียนต่อไปเราจะเห็นว่าใช้นี้อย่างไรเพราะว่าเราจะทำ CRUD create retrieve update delete ใช้ API ของเราจาก Django และใช้กับ JavaScript และเปลี่ยนไป UI กับ JavaScript กับ fetch commands และใช้ Django API ทั้งสองด้วยกันครับAll right, so I hope this was helpful to get a primer on JavaScript and just get an idea of how to use dictionaries, lists, vars, variables, and get an idea of how to create things and functions, as well as the arrow functions that you'll see. The arrow functions that you'll see, as well as how to use fetch, and we'll see this quite a bit in the future. So. ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ครับ The video is getting a bit long so I want to end it and cut it short and go more into examples. Alright เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody